Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Ces no kuv yog Tog Twm Sib Aim tuaj lawm ne. Hnub no kuv tau saib ib daim video txog tus Maiv Kwm los yog Maiv Lauj Kwm lub ntees, cia ib pliag kuv mam los tham me me no pub rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob ntiaj teb no mloog. Ua ntej kuv yuav tham, kuv yuav ua tsaug rau cov uas comment rau kuv, tsa ntiv tes rau kuv, ua nej tsaug. Nej yog cov uas evaluation los yog cov uas mloog qab mloog hauv, pub xam los teb rau kuv. Tus teb zoo los kuv ua tsaug, tus teb phem los kuv yeej tsis chim rau nej, kuv yeej ua tsaug. Muaj ib tug tuaj comment kuv, nws tuaj cem kuv hais tias ua cas kuv yuav muaj plhus ua luaj li, kuv muaj kuv nplua nuj doog los. Tus no kuv ntseeg tias yuav tsum yog Hmoob Nplog lawm xwb. Yog koj mob siab ces koj yog Hmoob Nplog, ho yog koj tsis mob siab es koj mloog tog tog tej zaum koj yuav tsis coj tus cwj pwm li no. Los kuv tsis xav li cas nej tus me phooj ywg, peb Hmoob neej Hmoob tsov peb Hmoob tsawg tsawg, ces koj cem kuv siab cem kuv qis, koj thuam kuv los nws tsis mob tsis kaus kuv na. Yog koj yuav hais txog qhov uas txoj kev zoo txoj kev muaj, koj hais ko los kuj yog xwb tiag. Vim hais tias kuv yeej muaj noob qes muaj qau ib yam li Meskas hais, I have the ball, I don't act like I have a ball na. Tsis ua cas na tus phooj ywg, yeej meem tuaj comment kuv tsis chim koj, tsis tas koj siav, koj hnov lawm yeej meem tuaj comment, koj yuav cem cas tau tag nrho. Kuv tshooj no kuv yeej open rau nej txhua tus, vim hais tias kuv kheev nrog neeg sib debate. Nej yuav comment phem zoo los tau tag nrho, tab sis yuav tsum relate rau qhov topic. Ho yog koj teb kuv es cia lam tuaj cem yam tsis raws kev raws cai twb tsis relate qhov topic ces koj yog ib tug neeg qis heev. Los kuv tseem tshum tias koj yog ib tug Hmoob, kuv tsis tau ntoo peb dab tsi li. Es kuv ho hais rau cov phooj ywg ho muaj comment, nej muaj nej lub tswv yim zoo zoo los kuv yeej xav ib yam nej xav, peb tsis paub tias leej twg yog qhov right leej twg yog qhov wrong. Tej zaum kuv kuj qw qw, tej zaum kuv tsis yog li qhov uas li kuv hais no thiab, kuj ho yog li nej hais thiab, mas peb tsis paub qhov answer ne cov kwv tij Hmoob. Mas hnub no kuv tuaj tham no mas, kuv tus Doctor Sib Aim no mas kuv hais no rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob ne. Kuv mloog tag nrho cov YouTuber, nyias muaj nyias own philosophy, nyias muaj nyias kev xav, nyias hais raws li nyias txoj kev txawj kev ntse na. Kuv mas, kuv yog tus neeg saib los ntawm tus neeg uas tsev neeg no lub ntsej muag, ces kuv twb twm tau tias yog li cas rau li cas lawm. Ho nej mas nej nyiam mloog lus paj lus cua, ces nws make sense ces nej hais tias yog lawm. Mas kuv hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob, peb coob leej coob tus tham txog qhov pov thawj, Meskas luag tias evidence, ces cov Hmoob Nplog ne, lawv yuav tsum muab qhov evidence destroy ua ntej kom soob zuab thiab ntxawg muas nkawd txhob muab tau pov thawj, kom nkawd cia li ev lub txim ntawd xwb, es cia li them 15 phav no xwb. Yog li mas, cia seb soob zuab yeej ib txwm ntse, qhuab ntuas Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Amelikas, luag tej tsis paub los soob zuab twb xub paub lawm. Qhov no yog nws qhov teeb meem nyob kiag ntawm nws xib taws lawm, ces cia seb tom ntej no nws yuav take nws qhov action thiab nws qhov kev txawj kev ntse li cas thiaj yuav daws tau lub vaj loog no. Kuv mam tsis thuam, kuv hais li qhov kuv xav thiab kuv pom xwb na. Kev tshawb fawb evidence ces tam sim no Hmoob Nplog twb muab destroy lawm, vim tias yog lawv cia ntev ces yog soob zuab thiab soob zuab tus kws ntse na, nkawd ntiav cov high rank officer nyob Vees Cas tuaj kuaj ces qhov tseeb yog qhov tseeb, qhov cuav ua tsis tau qhov tseeb, qhov tseeb ua tsis tau qhov cuav na. Mas cov kwv tij Hmoob, kuv cov follow, kuv cov subscriber, nej mloog thiab nej puas xav li kuv xav na? Thov nej teb rau hauv no, thiab yog nej nyiam kom kuv los qhia qhov lub siab phem lim hiam txog kwv tij Hmoob Nplog, tsis yog txhua tus los cov nws yeej npaj lub siab phem. Hmoob Nplog yeej muaj cov zoo zoo, yeej muaj cov neeg ntse ntse, tab sis muaj ib cov neeg lim hiam, siab phem ntais ntuj. Cov no kuv mus tau lub teb chaws Nplog paub tsis zog, kuv paub lus zoo. Lwm hnub muaj sij hawm kuv mam tuaj tham txog qhov uas nej mus lub teb chaws Nplog nej coj li cas, noj li cas, rau li cas, lawv thiaj tsis paub nej qhov cuv ua, nej thiaj tsis ntsib cov teeb meem no. Yog li tam sim no kuv yuav faj ib co lus rau peb ib tsoom Hmoob Amelikas na. Kuv hais li no, rooj plaub no Meskas hais tias homicide, qhov case no nws tsis yog, koj cia li cia luag ua dawb es koj dim dawb, nws tsis yog li ntawd na. Yog Soob Ntsuab hnov Soob Ntsuab yuav khoo paub heev lawm. Tej case no tsis hais Nplog teb, Nyab Laj teb, Amelikas teb, yeej zoo li no. Yog tus neeg tuag kiag ntawm koj tog vaj tog tsev lawm, koj tsis tau tua, tab sis qhov no example kuv muab xwb, luag cia li muab koj ntes coj mus kaw, luag tsis nrog koj tham. Ua ntej koj yuav yeej qhov case na, koj yuav tau prevent koj cov evidence kom txaus. koj yuav tsum tau muaj nyiaj coj los npam koj tawm los hais plaub. Ho koj yuav xav tias ua kuv tsis txhaum na, kuv tsis nyoo them na, tsis yog, koj tsis them rau cov Hmoob quav tawv no mas, tab sis koj yuav tau them rau cov nom tswv ua hauj lwm na. Tsis hais lub teb chaws twg na, ib tsoom plaub loj no, 15 phav me me xwb na cov me kwv tij Hmoob Amelikas, ua ntej koj yuav freedom of koj qhov well na, you gotta pay for what you have accused. Yog koj tsis them na, koj yuav mag lawv muab koj cab tsoo txov pov tseg los cas na. Nyob Amelikas teb no na, koj tsis tau tua neeg, muab koj accuse, muab koj pov qhov taub, tseem kuaj koj uas muaj nyiaj lawv mam tso koj los hais plaub na, kuv muab qhov no compare xwb. Mas Ntxawg Muas case no mas yog Soob Ntsuab txoj kev ntse tsis ua tiag ces tag li na, lawv muab coj mus ua tsuag tsuag coj mus faus ces tsis muaj pov thawj ces case no tsis muaj dab tsi sawv li, lawv tsum khuj tau Soob Ntsuab nkawd ob kwv tij cov nyiaj xwb. Ho yog lawv ntse, nkawd ntse na, nkawd yuav tsum 15 phav no mas nkawd yuav tsum coj mus ntiav tag rau cov nom tswv Nplog thiab cov uas qib siab ntawd tshawb fawb, ces lawv paub yog leej twg tus tua tus Maiv Kwm Lauj los Maiv Lauj Kwm no na. Mas ntawm kuv kev xav na, koj tseem nyob rau lub rooj teb twg ua plaub ntug, money first, nyiaj txiag ua ntej. Koj tsis yog muab cov nyiaj no coj mus rau tsev neeg na, koj muab pob nyiaj ntawd coj mus rau cov nom tswv qib siab, lawv mam tshawb fawb mam ua koj txoj hauj lwm rau koj na. Tsis muaj ib qho twg tias koj cia li mus hais rau lawv tias kuv tsis txhaum kuv tsis them, ces lawv tsis nrog koj tham xwb. Kuv tus no mus nyob Vees Cas na, kuv mus nres nws kev na, tam luaj hais cas kuv, koj puas pom daim xaa koj nres tsis tau. Kuv cia tias thov txim tij laug, kuv paub tias tsis muaj chaw nres kuv thiaj nres, koj pab saib kuv mam muab qhov dej siab koj muab nyiaj ntsaws hnab tsho ces yus pab lawm xwb. Nplog teb hauj li zam yooj yim tshaj plaws. Mas hnub no kuv yuav tsis muab coj tham ntau, kuv tsuas tham li qhov kuv kev xav thiab qhov kuv kev kawm kuv kev paub na. Coob tus xav tias kuv khav, kuv tsis khav, tsis kuv sawv tau hav nyom. Kuv tis kuv doctor sib aim no yog ib qho title opposite rau nej kev xav xwb. Kev kawm txog evidence tua neeg, mus xwj neeg tej no kuv muaj background ha cov me kwv tij. Nej underestimate kuv loj dhau. Mas case no mas yuav kom Soob Ntsuab thiab Ntxawg Muas Yeej mas yuav tau ua sab. Yog koj tsis muab nyiaj mus ntiav nom tswv ces nkawd yeej kawg swb na, kuv tsis dag nej cov kwv tij Hmoob Meskas. Vim cas nkawd twb muab destroy, lawv twb muab qhov evidence destroy hnub no ne. Mas kuv muab soj ntsuam. Nej hais tias yog tus hluas nraug no es twb tsis pom tus hluas nraug nrog na, qhov no tsuas hnov lus paj lus cua sawv daws hais xwb na. Es thaum Maiv Lauj tawm nej puas pom tias hluas nraug coj mas? No, nej liam tsis tau na, nej hnov lawv hais xwb na. Niam tais, yawm txiv Tshiab no hlua li hlua na, muab quav pov rau hluas nraug, hluas nraug coob li coob tus twg, tus thaub twg, lub xeem twg, nej twb ntes tsis tau nws coj los hais tias yog tus hluas nraug no tus coj mus ua phem na. Kuv mloog nej hais mas zoo li nej tham li cov hluas me nyuam yaus xwb na. Hais ib chim tias yog hluas nraug, hais ib chim tseem hais tias Soob Ntsuab cov dab laug vim tias lawv yog laib ces yuav tsum yog lawv, nej assume tsis tau na, nej tsis muaj pov thawj na. Qhov pov thawj, qhov tseeb peb cov neeg peb twb pom lawm na. Cov pov thawj no nej twb paub tias yog hluas nraug tua na. Kuv hais rau nej cov pob ntseg npua ntawm nej na, yog hais tias tus hluas nraug no coj niam hluas mus coj tau Maiv Kwm los yog Maiv Lauj Kwm no mus na, nej xav hais tias tus hluas nraug no nws pom xeeb tua Maiv Kwm na, lawv puas tua tus ntxhais tus niam hluas no thiab na? Tus niam hluas no 13 xyoos na, los tsis muaj neeg ua tib si, leej twg nyiam tseg no na. Nws twb yog tus virgin uas tsis tau npaj ib teg qau los tsis xub muaj ntsoog ua ntej lawv mam muab nws tua tas lawv mam tua tus niam laus a. Nws cov hlwb no yog hlwb dab tsi? Mas kuv ntseeg tsis yog hluas nraug na, lawv lam muab tua hneev tim toj rau nej confuse nej chaos na, nej tsis muaj ib qho ability qhov uas paub txog qhov uas neeg tua neeg no na. Tus tua neeg ces twb yog nws tsev neeg hauv xwb na, nej ntsia thaum lawv ua lub ntees no na, kuv tso nws txiv daim duab na, ntsej muag phob xuav zoo li nws khuav siab zoo li nws tsis paub ua zaj twg na. Ho nws tseem tus quaj tshaj plaws na, tsis quaj tshaj leej niam, quaj tshaj lawv tsev neeg uas yug nws na. Es nej tsis paub li os cov kwv tij Hmoob. Zoo ib yam case uas lawv muab bring up tias tus dab laug niam txiv pab yug, dab laug los nej muab tus ntxhais xeeb ntxwv deev tas muab tua na. Hmoob Nplog yeej qias neeg liam li no. Tsis yog tias tag nrho Hmoob Nplog, tsuas hais cov uas liam es yus muab yus tus ntxhais coob tas, muaj me nyuam yus muab tua pov tseg. Hmoob Nplog twb muab coj hais ua dab neeg ntu zus, qhov tseeb lawm hais qhov chaw xyoo twg, yog tus huam nab tas luaj, yog tus neeg li no nyob qhov chaw no qhov no qhov no. Tab sis lawv, thaum lawv muab coj los tham no mas tus neeg no twb nruam tshis lawm, lawv thiaj kam kab los hais. Vim tias nws txoj kev nruam tshis yog nws muaj txoj kev npam ces tus tuag ntawd rov qab los coj, vim tias tus tuag ntawd mus thawj teb tsis tau ne, tsis tau txog lub sij hawm tuag ne ces lawv yuav tsum kom nws ua dab ua xyw los muab nws hem, ces kuj kom tus neeg tua nws yuav tsum tuag lawv qab mas. Nej ntsia mus saib ntawm clip no, ntawm clip no nws qhuav tso no, txiv tshiab ntsej muag phob xuav mus nkaus ntaus raug xub, tsis kaj siab li, nyob tsis ywj siab tsis ywj pheej li, nyuaj siab ntxuav. Qhov no kuv qhia rau nej cov kwv tij Hmoob, nej saib seb puas yog li ntawd. Ho nej coob tus tham mas nej coob coob tias hluas nraug xwb. Ua, pog nws muaj hluas nraug coob li coob yog tus hluas nraug twg ne, kuv xav paub xwb. Tab sis yog cov hluas nraug laib no na, lawv lub hlwb ces zoo li peb thiab na, Yog peb pom xeeb ua ib tug neeg phem tua neeg deev es peb niam deev tus niam laus no ho tsis luj yus niam hluas nrog lawm es tso niam hluas ntim dab tsi na? Ho tsis muab nkawd niam hluas niam laus ne xyuas tas muab tua pov tseg xwb mog ces tej ruam. Nej cov neeg ntawm ko yuam cai lawm na. Tus neeg innocent tsis txhaum nej muab ntes coj mus kab tsi na? Ua cas nej tsis ua qhov pov thawj ntawd? Tab sis qhov no yog Soob Ntsuab txoj hauj lwm, nws cia ntev ces tsis muaj quav tsi lawm, nkawd cia ev leej txiv nws tuag na, tas kiam li xwb. Mas peb ua neeg nyob, peb txhob tsab ntse, peb txhob qhia neeg ntiaj teb tias yog tus haib tshaj plaws, ntse hov, txog thaum kawg ces yus ntse av zoo li no xwb. Mas kuv tsis thuam leej twg, kuv hais qhov normal rau txhua txhua tus xwb. Peb ua neeg nyob na, koj noj nqaij koj twb tom koj tus nplaig, koj taug kev koj tus ntsis ntiv tes twb dawm pob ntoo rau taw phib tag na. Mas cov Hmoob Nplog tid, cov nyob ob cag peb cag tsis paub, tab sis tsev neeg no nws paub tias nws guilty nws yog tus ua, vim nws txoj kev ntshaw nyiaj. Tab sis cov nyiaj uas lawv muab maim tseg ne lawv tsis laib. Soob Ntsuab thiab Ntxawg nkawd muab cov nyiaj no coj mus ntiav cov nom tswv Nplog pib siab ces ntes tau tus tub sab ntawd 100% na. Txawm lawv muab tus ntxhais no coj mus faus los nkawd yuav tsum them nyiaj kom hnyav rau nom tswv Nplog ces lawv pais muab khawb tas los kuaj xwb. Yog tias lawv tsis muab tus tuag no hlawv, pov thawj tseem nyob ntawd thiab. Mas kuv hais no rau Soob Ntsuab thiab Soob Ntsuab tus kwv mloog, 15 phav me xwb. Nyob ua plaub nyob Nplog teb 15 phav no ib qho me me xwb. Koj coj pem yuav tau ib used car xwb. Tab sis koj ua plaub nyob Amelikas teb qhov homicide case nej xav puas tsis mas, fucking half million, lab dollar xwb. Qhov bail koj tawm yog ob peb puas phav na. Nws bail koj tawm, yog koj yog homicide koj bail tsis tau koj tawm, tsuas bail koj los hais plaub xwb. Ua ntej koj yuav yeej case nyob rau Amelikas teb no, yeej ua nws koj pluag kug koj vaj tse nyiaj txiag tsoom qab phav lawm tag, koj yeej ces zoo li O.J. Simpson, koj yeej qhov case ces koj empty pocket, hnab ris tsis muaj ib xees liab lawm, ces koj become homeless. Why? 15 phav no cas nej ua cas tsis muab ua tsuag tsuag kom ib tag ob tag tsev cia kom uas Hmoob Nplog no alert, lawv ceev faj lawv tus kheej, lawv sib sab laj tias peb yuav tsum muab tus neeg no faus ua ntej lawv thiaj kuaj tau. Qhia rau peb tsoom kwv tij Hmoob, case no yog hais plaub sib ntaus sib tua, 15 phav no tseem yog me, lub teb chaws twg los ua plaub ntug yuav tsum yog nyiaj txiag. Tab sis nej yuav ua nej tus kheej uas ua tus thaj nej khuam los hais plaub tsis muaj hnub yeej cov nyuag Hmoob qhuav tawv li, vim lawv siv lawv coob lawv a naj lawv npas qhav koj kiag xwb koj txhaum tsis txhaum los lawv cia muab koj rub kiag coj mus khi. Kuv twb pom ob peb daim clip tej tug neeg lawv cia li liam tias nws tub sab tom uas Xav Hais na es mus nyiag lawv cov qaib cov qoob no, sib ceg ces ob peb tug kwv tij cia muab nws npas qhav ntes khi ntes ib tug npua coj mus tua no na. Hmoob Nplog lub siab phem li hiam no. Nyob rau lub teb chaws Amelikas na, koj tsis yog tub ceev xwm koj tsis muaj xwm tuaj ntes kuv thiab koj tsis tau ntawv pov thawj los tom xam koj tuaj ces koj hwb dhia xwb ntag ho. Kuv hais tsis dag. Nyob Amelikas teb no nej cia mus liam ib tug es nej cia li pais ntes tom lawv vaj lawv tsev, kuv yog tsis tho phom ua li nej hwb dhia thiab kuv twb tsis yog Hmoob na. Tsuas yog cov niag Hmoob Nplog quav dev, dev lawv thiaj siv lawv kev cai uas Hmoob rhaub Hmoob tshuaj Suav rhaub Suav tshuaj es Hmoob cai ces yog dev npua cai nkaus nkaus xwb. Hmoob tsis siv Nplog txoj cai ib qho lub qhov rooj tes. Cov Hmoob nyob Nplog teb twb tsis paub txoj cai communist na. Nws tua neeg nws tseem muab liam tias yog ntxawg tua na, zoo ib yam li Russia na. Putin no mus tua lub teb chaws Ukraine, mus txeeb lub teb chaws Ukraine ces dag rau neeg ntiaj teb tias Ukraine yog tus tua Russia na. Cov niag Hmoob quav dev no ces zoo coj tus cwj pwm zoo ib yam Russia no mas thiaj pluag txom nyem, npaj mus huab luag noj luag haus, mus ua rog mus tub sab xwb na. Thaum ub Hmoob ces tuaj ua rog Hmoob zej Hmoob zos ces tuaj nyiag Hmoob tej qaib tej npua tej nyuj tej twm coj mus tua noj xwb na. Ho Russia ces npaj pais nyiag Ukraine cov cav ntxhua khaub ncaws, cov cav txiav nyom, cav ua liaj ua teb los zoo no xwb na. Qhov no muab tham me me suab suab no rau peb paub no xwb. Mas hais no cov kwv tij, hais ntau ntau ces ua ua ces peb cov Hmoob rov qab sib do ces zoo no, Hmoob Phav Las Vej mas mob siab tshaj plaws, nws twb qhia kiag cov teeb meem Nplog teb, tab sis nws tseem mej tib qho, nws xav tias yog uas lawv qhia tuaj ces yog li ntawd. Hmoob Nplog mas txawj dag tshaj plaws. Ib yam li kuv ib tug phooj ywg hais tias yog hluas nraug tuaj tos tus niam hluas es mus tos tus niam laus es lawv pais tus hluas nraug muab Maiv Kwm tua, kuv twb tsis ntse. Vim tias yog tus hluas nraug tua niam laus hais tsis tua niam hluas nraug thiab, niam cia ib tug ntim ua qhov teeb meem tshwm sim yus tseem raug cuab raug khi cas na. Thiab tus niam hluas 13 xyoos hluas li hluas na, tsis tau mag qau ib teg li los tsis xav muab niam hluas xyuas ntej, ntshe niam hluas ntawd ncav ncav tsis zoo nkauj no mas lav tsis tau, yog zoo nkauj ces niam hluas tseem yog tus mag thawj qau thiab mag thawj tiag no mas. Nej cov kwv tij Hmoob, nej kawm ntawv ua li cas lawm? Nej cov saum YouTube na, nej tham kuv no no ib chim kuv cav xav luag thiab, tham ib chim rau nej vwm tag li thiab. Yog mas peb cov kwv tij Hmoob na, yog nej mus ua si rau lub teb chaws Nplog, nej tsis ntse tiag ces nej kawg tuag tiag zoo ib yam li Ntxawg no na. Yus xav hais tias yuav ua kom niam thiab txiv no no them yus, lawv mas mus saib koj tawb thoob qhov noom rau lawv xwb ho, lawv nrhiav saib ua kaj cas lawv qhov tias yuav muab koj hlais caj pas xwb cov Hmoob Nplog thiab. Nws tsis tim tias yog koj kwv tij, yus kwv tij los phem nkaus xoom khuab thiab ho, cov nrad los yeej hab yam phem thiab ho. Cov txiv mas yog koj pais Vees Cas mas koj pw qhov twg mas lawv hu tuaj nug koj mas koj yuav tau dag ib yam li cov laus thaum ub lawm qhia qhia na. Koj pw Vees Cas mas koj tseem dag li koj pw Luam Phab Npas no ho, ho koj pw Luam Phab Npas koj dag li koj nyob puag ntawm Noom Khais no ho, mas koj thiaj ciaj os. Peb cov kwv tij Hmoob Meskas nej nyiam xav mus ua si mus tsoob paum ces nej yuav tsum muaj philosophy kom zoo na. Yog nej tseem coj lawv tus ntxhais tuav tes mus rau ub rau no, mus rau tom tej tab laj, mus rau tom niam thiab txiv tsev ces nej kawg tuag li Ntxawg Muas na. Ua cas twb muaj lwm tus Hmoob twb ua rau nej kawm, cas nej tsis kawm nej tseem rov qab mus mag lawv lub hlua kais no na. Yog nej cov kwv tij Hmoob mus Nplog teb mas tseem muaj tej tug mas liam dhau qhov liam thiab, tseem muab qau rau nkauj Hmoob Nplog ntxais nyob rau lub xav laub thiab, tseem ib co Hmoob Meskas tseem muab thaij tso rau saum Facebook thiab, kuv mas luag mob plab. Peb Hmoob tau tsis muaj teb chaws, kho qau los kho qau, tsis hais Hmoob Meskas tsis hais Hmoob Nplog kho qau ib yam nkaus, ib tug txhob cem ib tug li. Tseem ua teb chaws los yog yuav tsum muaj poj niam yug yus tas mus li las xias noj tsis tas li. Neb pab saib tsis hnov Soob Ntsuab tham txog qhov case no xyov zoo li cas, xyov yuav nyuaj los xyov ngaij na, los yog Soob Ntsuab tsis mus los yog mus tsis paub qhov no na. Ntev no plaub ntug no ces yeej rho nyiaj txiag nplawm lawm xwb, tsis muaj dab tsi pab tau koj li, yeej kawg nyiaj txiag xwb na. Yog koj tsis muaj nyiaj txiag xwb ces tom ntej no kuv hais tsis dag na, lawv yuav tsum siv lub tswv yim qia tiag neeg no kom Soob Ntsuab tsis nco qab ces lawv yuav tsis, ib tag hmo ces lawv tsis muab npas qhav muab Ntxawg no cab coj mus tu kav theej xwb na. Thaum lawv tu kav theej tas ces lawv dag liam ces nws khiav lawm no xwb na. Es txhob txheem txheej nws ua tau quav dab tsi na. Nej cov Hmoob Meskas na, ntse ntse na, cas nej tsis paub txog tej no li, danger ho. Nyab Laj lub tswv yim, Russia lub tswv yim no ces tes neeg mus na. Thaum luag tau nyiaj los luag yeej muab koj dov dev, yog koj tsis mus coj cov nom tswv tseem ceeb Vees Cas tuaj thiab xeeb tseem tub Meskas tuaj ces kuv yeej hais tsis dag nej na. Ab pog no lub ntees tas xwb ces tom ntej no ces nej hnov tias o Ntxawg khiav tawm khiav os tsis paub li, khiav rooj teb twg, lawv txwm muab quav pov ub pov no zoo tam sim no lawv muab liam tias yog hluas nraug tua na. Ntawm kuv tus kheej kuv tsis tias yog hluas nraug tua lawm, ces kwv tij Hmoob Meskas, ib yam qw npaum cas kuv yeej tsis liam tias hluas nraug. Yog hluas nraug tua ces tus niam hluas yeej tuag nrog na. Thiab lawv muab ob viv ncaus no deev tag mas muab tua tib npaj na, tub sab tsis tuam li nej xav. Tus tua no ces yog nws txiv tshiab tua mas nej ntsej muag na, tshau quav tas ho nyob tsis tswm ho, ntsej muag mas zoo li cov daum taug xub na, nej mus saib nws daim video uas lawv tha neeg tuag tam sim no. Kuv caw nej, nej txhob muab liam liam rau hluas nraug, nws tsis muaj tseeb. Nej tau cov false information uas cov Hmoob Nplog no tuaj dag nej es nej ntseeg tias yog hluas nraug tua, what the fucking gay? It's not true. Your fucking mother is a fucking stepfather. Can't you guys understand? Ntuj nyob tau 50, 40 tawm xyoo, 50 tawm xyoo no nej tseem tias yog hluas nraug Hmoob Nplog tua no ces nej npwb dau heev cov kwv tij. Mab Kwm no ib txwm yog lawv qub zaub qub kiag roj lawv noj thaum twg tau tas zoo ib yam koj tus poj niam na. Xav ua ces cab nqes nthab los tej hav zoov tsoob zog tas nyias mus nyias na, es nws yog hluas nraug tua cas na, nws muaj dab tsi tseem ceeb rau hluas nraug tua na? No. Tus tua no yog ob niam txiv, niam tais yawm txiv tua xwb na. Tus thawj tua ces txiv tshiab hluas npaum ntawd na. Kuv ntseeg tias tus yawm txiv no na hluas tshaj Ntxawg Muas 15 xyoos na. Kuv ntseeg tias tus yawm txiv Hmoob Kwm na, nws laus kawg nws tsuas thaj tsam 32, 33 xyoo xwb, nws tsis laus tshaj hluas. Tab tom yog cov neeg khaus khaub qau na, es cov ntxhais uas niam coj los ces yeej xav muab sim tag. Tsis hais Hmoob Meskas, tsis hais Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Suav, nws muaj qhov opportunity ces tib si nws thooj phev xya ces nws yeej xyuas li. Hmoob Nplog twb muaj cov tseem thooj phev kiag los nws yeej ua qe. Hmoob Meskas ib yam. Nej paub cov Hmoob Meskas mag nkuaj tawm lawm luag tias nws muab nws tus ntxhais deev nws thiaj mus mag nkuaj tawm lawm tsis pub txav ze cov me nyuam ntxhais ces cov neeg xuab no yeej nyob thoob ntiaj teb tsis yog Hmoob xwb. Neeg Nplog, neeg Suav, neeg Nyab Laj, neeg Tais Dawb, neeg Dub yeej muaj tib tug cwj pwm ua ntu zus. Qhov case no nej yuav liam npaum cas rau cov hluas nraug, nej twb muab tsis tau pov thawj tias yog tus hluas nraug no xeem no, nws cov kwv tij yog cov no. Tsis muaj nej tug twg yuav hais tau qhov tseeb no. Nej dag xwb na, nej mloog ces nej Hmoob Nplog dag nej ces nej coj tuaj hais rau saum social media tias yog hluas nraug na. Es yog ho tsis focus rau tus txiv tshiab na, txiv tshiab no tseem ntshai tshaj thiab tseem quaj tshaj na. Yog nws quaj tias nws hlub, nws yeej tsis tau ntu tus ntxhais no tiav hluas nkauj na. Nws quaj tias xyov nws puas yuav dim, xyov yuav ua cas, xyov ciaj yuav tuag, hnub twg los paub ntawm kuv zoo cas lauj. Qhov no qhov nws ntsia qhia rau neeg ntiaj teb saib xwb ces ntsia ib pliag xwb twb paub na. Nej pheej yuav qawv tias yog hluas nraug Hmoob Nplog yog cov ua mlob, lawv ua laib thiab, lawv muaj lawv hluas nkauj thiab. Lawv qau tawv lawv mus tsoob li cov hluas nkauj tom tej kev, lawv tsis yuav xav tias lawv muab tus ntxhais Hmoob Kwm no ua es muab tua pov tseg. Yog tias tus ntxhais no muaj nyiaj na, es ntxawg Muas no nkawd yeej sib yuav es muaj nyiaj es ntxawg Muas xa nyiaj ntau, muaj vaj tse muaj tsheb ntau ntau, muaj hlua saw kub saw tooj saw dev ntau li Nis Hawj no mas, thav xav npaum hluas nraug tua tiag na. Ua li xov xwm 52 hais Nis Hawj tuag na, Hmoob Nplog tua, hluas nraug Hmoob Nplog tua vim tias nws muaj nyiaj muaj txiaj na. Kuv ntseeg qhov no. Nyob li uas Maiv Kwm na, tsis yog nraug Hmoob Nplog tua na, nws txiv tshiab tua nws xwb na. Kuv hais puas tsawg zaus rau nej, nej pheej tsis cuaj pab ntse, nej pheej xav tias yog hluas nraug na. Kuv ntsia nej mloog nej tham nej cov lus mus koj mas nej zoo ib co poj niam nkawg xaiv xwb na. Hnov kiag tias ob tug pheej yig tim Nplog teb hu tuaj qhia kuv tias yog hluas nraug. Ob tug hluas nraug no niam coj niam hluas mus, mus coj ob viv ncaus mus es thiaj muab niam hluas ua tas no es kom tus niam khuj tus niam hluas tias kom txhob qhia, qhia mas yuav muab tus niam hluas tua. Tus neeg tua neeg mas nws yeej tsis lub yaj leej twg li, ces niam laus niam hluas lub qhov muag ua witness los yeej muab tua pov tseg tag tsis muaj ib tug dim na. Nej xav tias tus uas serial killer na, tus uas luag tias hitman na, tus tua neeg na, tsam tus me nyuam yaus pom tus neeg lawv tua tus neeg tod lawv yeej zuj zus tua yom. Yog nej tsis paub txog tej no ces nej txoj kev kawm qis doo na cov kwv tij na. Mas thav xav npaum, nej yuav hais li cas los kuv yeej tsis ntseeg tias yog hluas nraug Hmoob Nplog tua na. Tim tsis yog tas rau Maiv Kwm, lawv muaj tim ntau ntau nyob Nplog teb, yog lawv ua laib mas lawv hais laib tim ntau ntau txiag na. Nej assume tias yog lawv, nej tseem liam tias yog Soob Ntsuab cov dab laug xwb na. Oh man, my God, I can't believe it. Zoo li Hmoob Meskas ntse thiab, tham tham ib chim zoo ruam thiab, tham tham ib chim zoo cov niag hma nqov ntuj thiab, mloog mloog ib pliag tseem zoo cov niag poj niam taug xaiv thiab, zoo li tsis tseem ceeb dab tsi li as. Nej cov YouTuber na, kuv correct nej xwb, kuv ntxub nej kuv tawm tsam nej os, qhia no rau nej kom nej yuav tsum soj ntsuam na. Tib tug YouTuber kuv hnav thwm thiab uas hais tau muaj kuab me ntsis, es nws xwj thiab nws kev xav ces tsuas yog kab pum toj siab zoo nkaus xwb as. Nej cov ntawm ko ces tus twg tham los hais tias cov niag laib Hmoob es yog uas Soob Ntsuab cov dab laug, ib pliag ces tseem hais tias yog hluas nraug thiab ces kuv tias nej tsis muaj pov thawj dab tsi los hais, nej lam tau lam hais lam ua kom YouTube nce, nej tsis muaj thiab ces ua ntej koj yuav hais saum YouTube no koj yuav tsum make koj qhov decision, ib hnub txhob pauv ib yam, ib hnub txhob hais ib txawv ib yam. Koj hais koj ntsia, koj yuav tsum observe cov video uas lawv mus thaij nws tsev neeg kiag no, koj ntsia kiag xwb koj twb paub na. In the past, peb cov mus ntes tub sab peb tsis coj li na. Peb ntsia zoo zoo ua ntej peb muab pov thawj zoo peb mam mus txhom. Kuv tsis yog cov neeg uas nej xav tias tuaj ua YouTube yuav nyiaj. Kuv tuaj hauv no kuv tuaj study nej thiab kawm Hmoob lub tswv yim seb Hmoob ntse cas. Ua ib tug comment kuv tias ua cas kuv muaj proof ua luaj li, kuv nim muaj muaj los cas kuv nim ntse luaj luaj cas. Yog muab koj compare rau kuv mas koj pheej qab deb tus kwv tij, koj twb tsis paub kuv koj tuaj hais tsis koj los yom. Txog txij kuv tuaj nrog hauv YouTube no tsis muaj tus siab thaj kuv, tab sis kuv tsis yog ib tug neeg khav theeb. Koj xav paub kuv qhia no tau rau no rau koj. Peb cov no, peb nrog Amelikas ua cov hauj lwm ntes neeg los peb ntsia xwb peb twb paub na. Es nej xav tias peb cov no sawv tom hav nyom los? Koj puas xav tias kuv ua YouTube, ua YouTube yuav nyiaj? Kuv tsis ua YouTube yuav nyiaj, kuv tuaj ua YouTube pab peb cov Hmoob thiab tuaj debate thiab tuaj kawm tswv yim xwb. Vim tias peb ua neeg nyob no mas koj yeej tsis 100% ntse os. Koj yeej tau pais khaws cov neeg uas ua YouTube cov ib nrab tswv yim coj ntxiv koj cov kom haj yam ntse. Ho yog nej yim thuam kuv mas kuv yim nyiam yim zoo siab xwb rau qhov kuv xav kawm ne. Ho yog tias nej thuam kuv raws qhov kuv qhov topic kuv hais tsis yog na, nej muaj cai thuam kuv, kuv tso cai nej thuam kuv na. Tab sis nej cia li tawm plaws tuaj es hais li tus tuaj thuam kuv tas nws muab nws qhov comment no lawm na. Kuv tsa tes rau nws ha tias ua ke kuv tseem tau lub hoj rau nws tib si thiab ho, tias ua tsaug no rau nws thiab, kuv tsis ces tsis thuam nws li. Tab sis txaj nws muag nws muab qab muab lwm li ne. Ho yog nej thuam kuv hais tias, brother, cov lus koj hais koj tsis tseeb, peb muaj pov thawj li no, kuv nyoo ho, kuv nyoo nej ho. Rau qhov kuv hais tsis yog ne, es kuv cia li hais tias nej tsis yog kuv thiaj yog no mas, nws tsis yog lawm, vim tias nej muaj tau pov thawj coj qhia kuv ne. Ces kuv lam tau lam hais ces kuv rov qab txaj muag kuv tus kheej xwb, tsis yog kuv txaj muag rau nej, kuv txaj muag kuv tus kheej ho thiab kuv tsis ua zoo saib es kuv hais yus lus yuam kev no ho cov me kwv tij. Ces peb muab tso tseg txog ntawm Maiv Kwm case no, yog kuv tsuas faj ib ua zaum kawg rau Soob Ntsuab. Soob Ntsuab tus kws mas nyob hauv tsev vaj cuj xyov puas, Soob Ntsuab puas yuav cuag tau na. Mas Soob Ntsuab, kuv hais no rau koj, kwv los yog tij na, koj case no mas yog koj tsis mob siab na, nws yeej pais raws li qhov kuv xav os. Thaum lawv muab lawv tus neeg txhav tas lawm na, ces lawv paub tias nkawd tsis tau nyiaj na, yog koj tsis ua ceev na, lawv muab koj kwv coj mus tu kav theej ces lawv dag tias nws khiav lawm no xwb ces tas paub xwb. Yog nej tsis paub company lub txoj cai lawv ua ces lawv siv tib tug tib pawg neeg no tiag. Vim tias kuv Nplog teb kuv paub cov neeg uas lawv tua npaj li cas rau li cas. Lawv ces tias ok, hnub no koj ua, peb tso koj mus, koj pais txoj kev no, koj pais los kom tshwm thaj teb ces koj mus Mes Kas teb koj txhob los na no ces lawv kom nws taug txoj kev ces lawv twb mus caw nplaum peb na, los lawv twb tso neeg tos kev tua nws pov tseg na. Lawv dag tias koj mus txoj kev no pem ces peb muaj tug neeg pem mas pab koj mas muab koj xa mus hla rau av Thaib no ces koj tus kev ces dam diaus xwb. Tej no nej tsis paub txog thiab nej tsis txhawj, nej tsuas mus mloog cov niag lus paj lus cov lus nkawg txawv li poj niam hais tias yog hluas nraug Hmoob na. It's not true. You lack out of qhov uas knowledge na. Nws tsis tseeb, nej tsis ruam tshaj cov Hmoob Nplog. Hmoob Nplog ntse tshaj nej. Tam sim no lawv twb paub tias nej paub qhov nej niaj hnub muab tham ua kua rau saum YouTube no hais tias yuav tsum muab cov phev cov xiab hauv Maiv Kawm lub tim no coj los kuaj ces lawv paub yog leej twg. Es tus paub ne nws txiv ne, nws txiv tshiab thiaj muab ua lub ntees tsuag tsuag kom muab coj mus faus kom nej ua tsis tau dab tsi lawm ne. Cov me kwv tij, nej ua li tus twg os cov me kwv tij qhia qhov rooj tag tag tag. Wake up, buddy. Cov nej ruam luaj li. Nej niaj hnub tuaj qw tias yog hluas nraug no. Wake up, buddy. Kuv tsuas faj tau lus li no rau koj xwb seb puas yog li kuv hais, yog tsis yog los hais yam zoo na cov kwv tij Hmoob thiab Soob Zuab. Ho yog yog li kuv hais ne, nej yuav mus kev cas too late, koj npeem tsis tau koj tus npawg rov qab los. Kuv paub cov neeg txiv tus twg lawv tua, lawv coj li cas na, cov uas mus ua kub xaj kub koom haum niam hoo na. Kuv muaj cov neeg txiv qhia kuv na, lawv ntes tau ces yog lawv muab tua pov tseg ces lawv coj mus rau qhov deb deb ces lawv tsis kom nws khiav pais na, ces nws mam mus tuag nws tom tej hav zoov ces nws mus tuag nws lwj nws tag tod ces nej nrhiav tsis tau li na. Lub tswv yim qias neeg no Hmoob Nplog paub txhua tus li. Kuv tsuas tham qhia tau no rau nej xwb, nej yuav qw cas yeej qw lawm cov kwv tij. Tab sis hnub nej yuav xav txog kuv cov lus no ces nej hais tias, o, yog peb tsis nco qab txog qhov koj xav ko, too late. Hnub no mas kuv tham li uas kuv tuaj preach ne, tab sis tom ntej kuv yuav tuaj tham mas kuv yuav tham poj niam, kuv tham qhov dev qhov npua, tham qhov uas yuav mus ua si Nplog teb ua cas rau li cas kuv tham cov ntawd rau nej kawm. Hnub no mas kuv yuav tsis tham qhov ntawd ntau, kuv tsuas tham qhov peb txhawj xeeb txog Ntxawg Muas. Tus neeg zoo ces mus tuag rau lub txim tsis muaj qab hau dab tsi, vim yus txoj kev ruam yus txoj kev ntseeg lawv, yus thiaj mag ntxiab. Yus tseem zoo npaum li cas los lawv yeej liam txog nti yus neeg tua neeg no ces tib chaw yus los lawv liam kiag, lawv muab hlua ces khi cuag li koj mus ntes npua nraum nkuaj coj ua neeb kho na. Nej twb tsis paub txog Hmoob lub siab. Hu ua tus Hmoob nyob Nplog teb ces siab phem lim hiam tib yam, ib lub dib pub tsis tau leej twg noj. Koj txhob lam mus ntawm Hmoob tej teb os. Lawv cov dib cov ub cov no nas muab noj tas los lawv liam tias yog Hmoob Meskas mus nyiag xwb no. Thaum ub cov peb khiav sab Looj Ceeb los mus rau sab uas 52 ntawd, peb twb raug cov Hmoob lawv liam tias cov niag Hmoob Looj Ceeb Hmoob tshiab mas los mas tub sab tsis tub sab nyiag peb cov dib, cov dib liab cov dib pag cov dib uas ntsuab no coj mus noj tag. Lawv pob kws pawv los lawv liam ib yam. Ho lawv cov ntses lawv noj tas los lawv liam tias yog peb mus nyiag. Lawv twb ntes tsis tau peb ib tug twg tias leej twg yog tus nyiag. Es kuv faj lus no rau nej xwb, tham ntev lawm thiab ces tsam nej laj laj mloog thiab ces lub sij hawm mas rov qab tuaj tham dua. Es zam txim na cov kwv tij, nej yuav tuaj comment critique kuv yeej tuaj na, tab sis thov nej critique los yog nej tawm tsam comment raws li kuv qhov thab pem no na. Kuv tsis muab nej, kuv tsis sau ntawv rau nej phem os, kuv mam muab lub qhov thiab tsa ntiv tes kawg ua tsaug no xwb na. Sib ntsib dua cov kwv tij.